Prezidente Repúblika José Ramos Horta nia vizita Estadu ba Brunei Darussalam remata ona. Tanba ne'e kontinua vizita Estadu ba nasaun Filipina. Iha loron 8 fulan Outubru tinan ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun husik hela nasaun Brunei Darussalam no kontinua vizita Estadu ba nasaun Filipina. Durante vizita Estadu iha Brunei Darussalam, Prezidente Repúblika observa direta hodi aprende esperiénsia husi Brunei, nune'e bele implementa saida mak bele halo ba Timor. Antes misaun remata iha Brunei, Xefe Estadu hato'o nia agradesimentu ba apoiu dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Prezidente mós hateten katak nia hein atu aprende husi Brunei esperiénsia kona-ba saúde, edukasaun, enerjia no ambiente. Atividade ne'ebé Prezidente Repúblika halo iha Brunei hahú iha loron 5 to'o loron 8 mak hanesan enkontru ho Sua Majestade Sultan no Yang di-Pertuan iha Seradi Laila Kencana, Istana Nurul Iman. Depois remata kontinua halo palestra iha Universidade Brunei Darussalam no kuda ai-oan nu'udar sinál amizade rai-rua no promove meiu ambiente. Ba loron daruak, Prezidente Repúblika ho delegasaun vizita Temburong, Taman Rekreasi Bukit Patoi, vizita Hospital Sentru Médiku Parque Jerudong no Sentru Kankru Brunei. Vizita Museum Royal Regalia no jestaun negósiu iha Polo Club Jerudong. Vizita ba ospitál, Prezidente ho delegasaun observa direta fatin ida por ida no hetan esplikasaun másimu husi médiku espesialista sira. Husi Brunei Darussalam, Emerenciana Pinto, STL News.